Israel chu rom lalram noya kunta kum BC somruk pathumna ania temple chunglama Juda sipaite omin thathum zet indova anin beinu chuan Shabbat niya rom hote chuan temple chu la theitain Juda pasal thate mi singkhat le sangni zatin hemini hian nunna an chanta ani Pompeu chuan temple bungro chu arok lova thileng ma ti chebok lowani se de rasiam feldan rorelna khatiang kharon roman naron siam sakta chutiang roman na siam sak dan chu kohen gadol Israel te ho tua siama chu Yohanan Horkenus panhi na khania kohen gadol chu puithiam lal kan tia khan Yohanan khada ti chon rorel na changtu antipatros hordu sapa khani rorel na lampang changtu turin Pompeu suan Israel te laka chhiatna sa taka choitir ngal bok ani hemikum BC somruk pathumna atanghian kum zathum somni palina edi thleng kum zathum somre pasari chung rom ho te chuan Israel chu opin Israel te chu rom noya an kun chanta ani hordu saron lian chho Pompeu suan Yehuda Aristobulus chu rom rama ashwai tha ma se afapa Alexander chu Israel kirle in sipai tam tak dinin helna aron chokchuk renga voi tam tak in dona machuna ma se Antipatros le afapat te panni hordu sale fatsael te hovin Juda te helna chu an lo dolet vereng bok ani hetelaya hianin Yehuda fapa aming chu Alexander ania chu chuanin romhote na tu apa laka rowan rel dan khadu lowa Israel rama chuanin hordu sale pa kha rural turin nanda kha angai thiam lowani achan chu anma ni lal thisen kai kan dam mi khati hun lai lal thisen kai kha an la om ve na chungin khatianga romhoten an thilti dan politics nom tak kha angai theilowa Israel mi tam takte amma lamtang ho te kha sipaya siamin ti chonin Israel ma khan boina chokchuk fota chu Antipatros le afa te pani hordu sale fachaila te ho khanin chu Juda te helna chuan lo do ve rangani chan chu Antipatros te Israel rama khan lalni khan tumani rom ho te khan betharo puisia ti chong kum BC som li pathumna Juda ten Antipatros chu an thatta ni hordu sapakha Juda te kuta thita kum somthum pasarina BC a rom lalte du saknain hordu sa chu Juda te lalatan siam alonita BC palina thleng kum somthum pathum chung ro arel ani hi athi kumania BC palina hi ama mimal khan kum somthum pathum chung ro arel ani chu Israel te chunga khan maro chu hemia henin hemin hu apoina fate hoin hordu salal ram hin la chun chom rang thawni ti chuan hordu sakanti hianin Israel rama hordu sa chu lal ro pui takania lal kut them thiam in sakteng Israel ram hi mun shan sha hian hordu sa kut chuak hi mu tura oma chung zinga mi te chu tun lai thleng po hinin mu theina lo ma chung te chu tuna kan mu trana bang kan ti kotel Juda ten di tinan trong trai na mu mun so teng te so hordu salo siam kha alo ni ta hi chui zaw na tam ta ko ma ro chu kan so is vek seng don lowa a chan chu hemi hi hordu sana sapum hlum lowe a fa ten an ron chun zomani ti te ania chung chu hundanga soya kan tumanga heng temple panina hun la ya temple panina tun lai thlenga a chanchin temple panina chanchin kan zira alem ziek kan mu te khatiang kha hordu sa kutsuak ang ania omzia chu hordu sa khan adam lai khanin Juda te ti lung o ya tuma wa khana chan chu Juda te khan an hoa an du lowa chu edom mi ngin giur pa fa pa chu tianga Juda te lalaron tang tar thut mai kha an daudal na sai me ma chung zong te lakati lung oi atumna chuanin Beit HaMikdash temple te moi tak mai na ma
man lifestyle kan ti da mi khatiang te kha aron thak tharta moi tak mai na alo din thar le ta rang kat sak te le thil moi chitin reng mai rom style in aron sata chu heti hunna hianin khamim te arabi te ho poin talmud ate pon lo zeka adam laya hordu sa insak mulo tu chu dam line thil moi a move ngai lo ni ti hialin an lo sui ni chu ti khop moi chu ni ta heti ang hordu sa kut chok ang hitun lai ang tinge kan lo la hriat thei kan ti chon khamim te hian talmud gemara te masakhet yoma te asakdan kim chang tak mai a step san zong step azat te aban phun kwal dan te khateng kha kim chang tak mai rabi hoten ziakin an lo da chuti ang sheikh zuran tia han khateng a thuziak mangan lo da ang khan alem man han din le a tin lem ziak mang te panan ziak chokam moi tak tak in tunlai kan mu ang hi hordu sa kut chuk ang khani ti nania tin herodion kan ti Jerusalem kho kiang nayami hordu sa lal in pakhat hemi hmuna poin anu de ya te po Juda te ne hel ho te tom bu katana man nat mun te nia barkokwa hun laya helna an indo laya an tom bu ka an man nat mun te nia hetila hianin hordu sa in sak bang tu cheto chang sang te po mu thein tun lai po hian oma khwal jin mi ten ni tin me hian tlo sup mai ni heta hian hordu sa thlan po mani hordu sa thlan po an mu chona la rei lowa a thlan lung ke noi mai te a kuang ke noi mai te khatiang te khan an hai chok lai ni a chan chu ngati ke kheran mu chok kan ti chona hordu sa kha an ho em ma anuwa he he alal in huna hun va khor tu te khanin a thlan te pokha an suisa ni he mun hi mun thol nuam tak meya omania tlang pong lian vak lo chung kharot zolin ala a hai an lai khora ta chonin lal in moi te kan sa het mi alal atlang bul thuda hianin swimming pool te le khatinga chol ha dam na mun te po kha saboka tianga alal in ta na tlang pong kheram han na chan po hi mun rang ra alal in sak dan te den ang khadwe wa chan chu mel malakat a him theina turin ting hen tlang ponga lira sa ni Jerusalem po ni se mun sang laya mun sang berasa tin machada mun kanti masada kanti kha khami huna po khanin a marlam kil to tlang sang berlaya adinani alal in pakhat mun rang alal in sa tin makpela pu kanti mearata makpela hebrona kiretar bakhobul loka te po so hordusa losak khania heroda losak khania ni tin mei hian shabat nia te kud nia te mei bak ani pa nga po Juda tam takten tlo in ni tin tong trainan an mang thin hemi mun hi Abraham te Juda pile pute Abraham te Itzhak te Yakob te ho khan mun kha dia ani na taka chon an wai hem pu ko ma amero chu khami mun tiro pui zol tur khanin ahun lai khanin in ro pui tak lo sa ani hordu sa chanchin tlem alal tana tangpang hian dodana sang achuak ne renga ma se sumle pai hausakna eizonna le in sakna te thil siamna lama ram athang na sai mem thungani Jerusalem khopui tilianin temple te chu asatha tin alal in moi tak khopui chunga chuan asabok ani Israel ram chunga gentle cheng ve te chu ati tha em loya khoshang te adin sak bok ani hei po hi rom lal te lakat atlak tum du na wangin Israel ram chunga gentle te hoka ati tha emema a chan chu anti deu antira hordu sa kha Israel ram lal ni ma se a
ram chunga chawlal na nei ni ram dang mi te nen in sum don ton na te asiam thiang lowa khatiang rom lal nuaya an ram op chunga lal atan an da ve mei ang chawdi ta lal na e pum luma nei lo ni chuwang chon apu te kan don mi rom lal te kha an lungati oi ringa ngai ni juda te laka chiana sa takin akhona apedu le pethei lo te chu heng chia khon tu te hian apedu lo te le apethei lo te chu heng chia khon tu te hian an ti du da thei le ama dodal zonga che te chu adu le athata adu le ramdanga salata na hral bok thin ni ama hian sipai ro pui takasia mai baka rom sipai te ama pui tur hian anom ve chau bokani israel chunga mupui lim tempula juda te dulo zong milim pathian te chu jerusalem ala lut ngam bik lowa ma se temple lu na kong khar lu chuwa chuan rom ho te pathian mupui lim rangka chaka siam chu atar vo mai ni hi athi don nai khum beta dam lo lain rabbi pani te thupek na angin anzir lai mi somli rol te chuan latha in an chu ke som veka ti chuan hordus chuan chung mi te chu mantirin thir ota akhung khoma mein a halum ani an rabbi te pani houtinen chuan amai ro chu heta po hianin heng at rabbi te le an zirlai te hianin hetianga an thi na hi pathian ta na pathian minga thi kidusha shemani wangin olam ahaba engma shemna po tur lo wa lutura anin ngai wangin lim takin engma hlona nei loin he hordusa thutlung na ang hi an pum ani hordusa chuan alal hun chung chu nun rong takin mangma se thil tha tam taktin temple te chu moi takin a siam tha hordusa in sak beithamikdash mulo chu adam line thil moi a mulo ani ti hialin an lo soya amai ro chu adam lai hian gentle te chu ati thalea jerusalem ba ti chawlo chuan khotina milim biak na siamin milim adin vek hlom ani hordus chu kumbisi palina thi in hunrei lo te chung afate nani na chu an chunjom sakama se helna a hluarna sat ema wangin direct takin israel ram chu rom hote opna hnuaya edi parungna atlulut tange nge ani edi paruka tanga edi somruk parukna inkar kum somruk chungzat israel ram chu rom commissioner netziv opna hnuaya alo umta hemi chung hian israel ram chunga bik takin juda te laka chiar pui voi enge mozat nei ania heta hian mi hringte an chiar mai baka an thil nei le ram nei te chiar sak vek an dia heng te hi chi an khon sakna tura tan le juda te khwa ti len belzel lo na tura tana ti ani hetianga chi an khon te hi petheilo anom chuan a hremnan chung kopa beremo chu boya te an nei lui sak thin ani boy evedata an lak to te chu thir ngong kol thon thei to lo ba tirin chin chen an siam saka he thil an ora tang hian an mishing ni na right about to ran po an tluk phato lo ani tin romi te do dala helna ti chuak tu te le helna tel te chu manin collegium ate en nom chuanan sakol se tir turatan te gladiator te ngai sak turten anti thin ani hetianga an ngai sak shap nu hian romlal chuan kujung pui noilam hoitirin thiturin salte chu ati thin ani heta hian mi puite chuan damro setian awrol dul chuan romlal hian dam turin te bok thina chu wangin khakhamim rabiten judanun na chan nan hetiang munakal a aw turin judami puite chu an fui thin bok kani keisar te chu an pathian pakhatan ni ngal zela chutiangin edi somthum pasari atanga somli pakhatna laya keisar gaius caligula hun lai po chuan aram op muntina tempula te chuan amalim din turin
thupe ka siama Jerusalem temple chunga po amalim rang ka chaka siam chu din turin Syria rama Rom commissioner Petronius chu arwata ma se Juda ten dodalin na satakin dulo na lantirin helna an siama Petronius chuan sipai rual legion ni sipai sing ni le sang ni zet ruaya thok chuakin ako mun a thlengta chu thu chu Galil muna Juda ten an riat vele Jerusalem lam apan theilo na turin dodal na lantirin amason zel na tur lama chuan anin hor khom chiama chuwangin Petronius chu Tiberia lama ain suan pheipa ta zokani maro chu Juda mi puite po chuan zui ve zen in Tiberia khwa chu an hualta Jerusalem lam hoya ke pen itum chuan amalte te amin tha chimi vek phot anga yang tin thu an hretira chutianga Juda mi pui tam takte akal na tur lam konga an mu hek nguk mai amu chuan jut chunjum ngaina shelovin Juda ten hena chuan hetianga ni chuan lal keisa hena lekha ka thonanga athu su le turin kadil sakdon cheunia atita ti chuan lal hena lekha chu athon ta lal po chuan athu chu asut vele ta ma se athupek ati khotai sak awangi ro in Petronius chu ama le ama lo in tilum turin thu athon zui ta ani amai ro chu awane siamin lal chu anrama helna chuak awangin tha anita ti chuan ani po chu nungdamin om thei pha ta ani he thua Juda ten ne na an changta chu an nom ma se engtika emo chuan Juda te mun thiang lim beita mikdash chu ti bollo tumna aom le nge yang ti chu she thau ma se tundin mun har san na lo thleng zui te jok chu khashmona ilal nu nu Alexandria nai hun laya Israel ram chunga gentle om te no chu tak te le a hun laya ti luina ma gi ur tak te kha tuna gentle te opna noya an om tak awang hen ron in luling tharin khoshang shang te rondin tharin rampo na pem darta te po an ron kirle taloma tin hetianga gentle te khwa hian anma ni thuaro in rel theina tura thu nei na te pek ni im an khote chu police ate an siam saka abik takin Juda te nena anin chempol na khoshang shanga te chuan Juda te chunga in luling takin boina an chok chuak ta fo maya chuta anin kara thu boy te chu remfel turin romro rel na mun Keisaria khwa Syria commissioner Florus ama anin lan chang te po in Juda te chu thiam a chantir du ngai lo ani he Florus hi amma lama commissioner te ain aletina nun rongin Juda te chunga chuan aswal em zokani Juda hautu te chuan romrama Keisar neron nena Florus a hek na thu an thona mase engte wala alo ngai sak lo ani heti an hek na thungrul nan hian Keisare kho a gentle te chuan an kho chunga Juda zong mi sing ni aya tamjok te chu ni khathil thua an that mang vek ani thu wang hian khodang in chen pol na kho a gentle te po chu in luling tharin an khomun thewa Juda te chu an that ve hloma Ashkelon kho a Juda mi sang ni zanga an thata ako kho a Juda mi sang ni an that boka Bechana Juda mi sing khatle sang thum lai an that boka hei mei ba ka hian Israel ram then om ram a tepo Juda te suat na chu a hluar bel zela Egypt rama Alexandria muna Juda mi singa aya tamma an thatani ram tina in phar Rom sipai te po chuan Juda te suat na chu dantum lovin gentle te lama tang zokin Juda te suat na a te chuan kut an thlak ve ta hial zokani hetianga wang hian Juda te chuan anma ni veng him turin a op tu Rom te chunga chuan rin na pakhat ma an nei talova chuwangin anma ni in hor khomin gentle te beile na turin Paul an siam taloma gentle te chu doletin amana te susita te ako ate Keisaria te Shomrona te Ashkelona te chuan gentle te chu beiletin an that ve talom ani hetianga hel in beina hi Florus chuan ti dai tum lovin chutianga boina chu mangtangka in Jerusalema temple chunga ro hlu tak tak te ruk chuan nan man atum te zoka asipai te hruain Jerusalema lutin Jerusalema Juda mi pui sangthum zaruk lai te chu athat ta ani amai ro chu Jerusalem khochunga thalai te chu engma tilova in kwangko mai antum bi khau lova thalai Paul siamin Florus le asipai te beile tur chuan temple chunga chuan tranmun an khoa temple mar chaklama om migdal Anatolia chuan Rom sipai te chu an oma chumi atanga temple lu na kailon chu thalai te chuan ti chein tranmun an lo kho vea ti chuan chu tianga an athil tum Florus chuan a hlo chamti a hriat chuan Jerusalem chu chua sanin Keisaria lam apan le ta jok ani
ti chuan Juda thalai te chuan Jerusalem khua Rom sipai champang te po chu an that ta vek ani hetianga Jerusalem a Rom sipai te an tlom thom a hriatin Syria rama Rom Commissioner Castius Gallus chu athin rim hle maya Jerusalem beitur chuan a sipai legion som pani na tele khel ezer an opram sipai tam thamzet te chu hruain Antiochia tang chuan aron thok chuak ta amairo chu male beit khoron aron thlen chuan Juda pasal tha te chuan lo bein asipai tam tak te chu an tha sakta zoka ti chuan asipai ladam chhun te nen Jerusalem aron thlen chuan Juda pasal tha te chu thatakin indo ma chhon tura an lo impo cha fel man ti amu chuan azam ta kirle zai arel ta zok ani hetia kirle lama hian Juda pasal tha te chuan morat beit khoron huna phain an beile ta thuta tam takan thata tin Rom sipai te chu anral thuam tam takte tlan chet sanin baklengin an tlan chet hlom ani ti chuan chu anral thuam tlan chet san te chu Juda te chuan khom vekin indoan ma chon le zel na tura an man turin an la khom veka he indona hian Rom sipai legion som pani na te chu ke chevekin he legion top na hi alone ta hial ani hetiang taka Juda ten ne na an chana wang hian Rom ho te do lo pol kohen ho te po le pol dang te po in ron tui tharin Rom laka helna beitur chuan Juda pasal tha zong te chu an ron thok chuak ta a Jerusalem a chuan Juda te sorkar thar andina chung te chuan Rom sipai te beile na tur thu an rel ran ta ani